Murmeli isch es Murmeltier, wo mit sim Mami, em Papi und em Grosspapi erscht grad us de Berge vo Graubünde in e grosse Stadt zogen isch. Det wohnet si zämme ime grosse, gemütliche Murmeltierbau, im riesige Park vo dere Stadt. Wenn s Murmeli nöd grad uf Entdeckungstour isch, hilft sim Papi bim Gärtnere. Er schaffet für d'Stadtgärtnerei und kümmeret sich um alli Pflanze, wo im Park wachset. Für am Murmeli sis Mami isch de Garte hinter em Hus nume ne schöni Freizeitbeschäftigung, denn sie schaffet im Parkkiosk, wo ganz in der Nähe vom Parksee steht, und verkauft dort den Leuten Glasse, Zeitungen und alles andere, was man im Kiosk halt so kaufen kann. Fast am liebsten aber isch s Murmeli mit seinem Grosspapi zusammen. Er isch nämli Erfinder. Öppe die e chli verwirrt, so dass er vergisst, dass er seine Brille schon auf der Nase hat oder Kleider verkehrt anlegt. Aber er isch es herzensgutes Murmeltier. Und in dem Holzschuppen tüftlet und baut er allerhand verrückte Sachen. Am Murmeli sis Markenzeichen sind seine grünen Latzhosen mit einem roten Platz auf dem linken Knie. Es hat immer ein verstrubeltes Fäli und viele Flausen im Kopf. Ein kleines, aufgestelltes Murmeltier halt, wo für jedes Abenteuer zu haben ist. Das Murmeli sitzt wie jeden Morgen mit seiner Familie am Zmorgentisch. Sis Mami ist ganz aufgeregt, weil heut ist der grosse Tag wieder einisch gekommen. Das Mami vom Murmeli geht all Monat einisch in die grosse Stadt, wo ausserhalb vom Park anfängt, für ihren Kiosk go einkaufen. Das Murmeli isch noch nie da gsi und dabei würd so gern einisch mitgehen. Oh Mami, warum darf ich nie mitkommen in die Stadt? Mich nimmt's doch so Wunder, wie's dort aussieht. Aber Murmeli, für das bist du einfach noch ein bisschen zu klein. Ich bin überhaupt nicht zu klein. Ich komme nämlich am Papi schon bis zum Bauchnabel. Ja, ich weiss, aber heute kann ich dich wirklich nicht mitnehmen. Ich muss so viel Einkäufe machen, dass ich gar keine Zeit habe, dir alles genau zu zeigen. Außerdem können der Papi und der Grosspapi deine Hilfe daheim ganz gut brauchen. Weil ich den ganzen Tag in der Stadt bin, müssen die nämlich ganz alleine kochen und abwaschen.